His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Takulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi siku la chiwiri pa 30 August mchaka chino cha 2022. Ndipo mpingo watipasa mawu amene mpingo watipasa mawu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto mutu wa 2 kuyambira ndime ya 10b kuzalekeza 16. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera, Luka mutu wa 4 ndime ya 31 kulekeza 37. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Gracious Makande kuchokera mu Diocese ya Zomba. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adapita ku Kaperenawo, mudzi wina wa ku Galileya, nkumakaphunzitsa pa tsiku la Sabata. Zophunzitsa zake anthu zidawagwira mtima kwambiri, chifukwa ankalankhula moonetsa ulamuliro ngati mwini wake. M'nyumba ya mapempheroyo munali munthu wogwidwa ndi mzimu womuyipitsa. Adalankhula mokuwa kuti, kodi takuvutani chiyani inu Yesu wa ku Nazareti? Kodi mwazatiwononga? Ndakuziwani, ndinu woyera uja wa Mulungu. Koma Yesu adazazira mzimu woyipawo adati, khala chete, tuluka mwa munthuyu. Apo mzimu womuyipitsa uja udamugwetsa pansi munthuyo pakati pa anthu, nkutuluka osamupweteka konse. Anthu onse aja adazizwa mpaka kumafunsana kuti mawu amenewa ngotani, ngakhale mizimu yoyipitsa anthu yomwe akuyilamula ndi mphamvu ndi ulamuliro, ndipo ikutulukadi. Motero mbiri ya Yesu idawanda kudera lonselo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu amene tawerenga lero, mawu oyamba komanso mthenga wabwino, ndaganiza kuti lero lachiwiri pa 30 August ino ndine pamene tikugawana mwina tikhale ndi mutu uwu woti mbiri yanu ndiyotani. Ili ndi funso limene ino ndine tikuyenera kuliyankha. Kodi mbiri yanu ndiyotani? Mbiri yanga ndiyotani? Monga tamva mawu oyamba. Mawu oyamba akunena kuti munthu wodalira nzeru zake zokha sangalandire zimene zimachokera kwa mzimu wa Mulungu. Ambuye Yesu mu uthenga wabwino monga tamva akuchiritsa munthu wogwidwa ndi mzimu woyipa. Mwapadera nditha kunena kuti inuyo ndine tonse tikusowa kuchiritsidwa. Tonse ndi odwala. Inu ndine tonse ndi odwala. Tikuyenera kuchiritsidwa ku matenda athu osiyanasiyana. Matenda monga mwano, ena nkumanena kuti mwano nkukhala matenda. Iyi ndi matenda. Tikudwala ndithu. Ena tikudwala miseche,
ena tikudwala makani, ena tikudwala mitulo, ena tikudwala kusayamika, ena tikudwala nthenda imangonyoza anzathu, ena tikudwala nthenda imangopsa mtima pena paliponse, ena tikudwala nthenda yomangokwiya, ena tikudwala nthenda yakuba, ena tikudwala ufiti umene, ena tikudwala kusazigwira, ena tikudwala kuyerekedwa, ena tikudwala matama, kuzifira. Zonsezi ndi nthenda imene iniyo ndine tikusowa kuti Ambuye atichiritse lero. Monga tamva akunena kuti mbiri ya Yesu idawanda kudera lonselo. Tsono funso kumati, kodi mbiri ya Yesu imene idawanda kudera lonselo inali mbiri yoti chani? Mbiri ya Yesu imene inawanda kudera lonselo inali yona kuti Ambuye Yesu adachiritsa munthu amene adagwidwa ndi mzimu womuyipisa. Monga mbiri imeneyi ni mbiri yoyipa? Mbiri yabwino, mbiri ya fungoso labwino. Nanga inu ndine, kodi mbiri imene yawanda mdera lathu, mbiri imene yawanda mdera lanu, mbiri ya inuyo ndiyotani? Mwachisanzo, mbiri ya banja lanu ndiyotani? Kudera lanulo, mbiri ya ana anu, kapena ndine kuti mbiri ya makolo anu, ababa ndi amayi ainuyo, mbiri yawo ndiyotani? Banja lanu, ena mbiri ya banja lawo ni mbiri ya ulemu. Banja la ulemu, banja lopemphera, banja lopasa, banja la chikondi, banja lokondana, banja lolemekezana. Koma ena mbiri ya banja lawo ndi mbiri yakuti banja lawo ndi banja la mwano, banja loopsa, banja lokonda ndewu, banja la zidakhwa, banja lozikweza, banja la akazizi. Yonseyo ndi mbiri. Nanga mbiri yalimana lanu ndiyotani? Kunja kunotu m'machalichimu muli malimana ndi kukhalanso malimana. Kodi limana lanu lili ni mbiri yotani? Malimana ena atu tinemo pa Mulungu apa ni mbiri yokoma kwa basi. Kunena kuti mwina parishi kapena chalichi chonse madalira limana limenelo, limana nambala 1, limana lopereka bwino, limana la changu pochita zinthu, limana lozidalira, limana lobweresa umozi, limana limene limakoka malimana ena kuti lichite zimene mpingo ukupempha. Koma pali malimana ena inuyo mbiri ya limana lanu ndiyotani? Malimana ena ali ni mbiri yona kuti limana limene limana lanthu amakani, limana lanthu loyambisa chipwirikiti opposition mchalichi. Nanga mbiri ya parishi yanu ndiyotani? Kumavomera apa pali maparishi ena amene ali ni mbiri yabwino. Mbiri ya parishi yanu ndiyotani? Ndikukumbukira eneyo ndipo ndipemphe kuti ndi bwino, I think zija amanenazo kunena kuti you give a credit where it is due. Pali maparishi ena onyadisa ukamamva mbiri yawo kumaina kuti koma anthu awa amakonda adi Mulungu, amakondanso mpingo wawo. Parishi yozidalira, parishi imene yamangidwa ndi anthu ozidalira. Mwachisanzo parishi ya CI, Blantyre Archdiocese. Ine ndilibe manyazi ndipo ndilibe mantha kuitchula parishi imeneyi kuti ndi parishi ya anthu ambiri yabwino, parishi yabwino. Mutapitako inuyo muthaso kundivomera. Anthu amene anakhala pansi ndikupanga msonkhasonkha ndikumanga chalichi cha mtengo wapatali, chodula komanso chachikulu, chooneka bwino, ni ndalama za mthumba mwawo mokha. Amenewa kwa ine nthauna kuti ali ngulu la maparishi amene ali ni mbiri yabwino. Nanga parishi yanu ili ni mbiri yotani? Parishi yotchuka ndi kususa zimene mpingo umaphunzitsa, imeneyo ni mbiri yabwino? Kumbukiranitu abale ndi alongo kuti anthu timamanana nsima ni ndiwo, koma mbiri timagawana
ndipo mbiri simachedwa kufala. Mbiri ya dziko lathu lino la Malawi ndi mbiri yotani. Anthu amene ayendawo ati poti sitinayende, anthu amene ayendawo akunena kuti dziko lathu la Malawi lili ndi mbiri yabwino, kunjako amanena kuti Amalawi ndi anthu ofasa, Amalawi ndi anthu amtendere. Kandizoona, koma inenso ndikukhulupirira kuti mbiri imeneyi imanenadi mbali imodzi ya mmene ifeyo Amalawi tilili. Mbiri ya chipani chanu cha ndale ni mbiri yotani? Mbiri ya anthu amakani, chipani cha anthu onama, chipani cha anthu akuba, chipani cha anthu a corruption okhaokha. Mbiri ya chipani chanu, kodi anthu atati angotchula zina la chipani chanu muganiza kuti amakumbukira chani zokhuzana ndi chipani chanu? Mbiri ya asogoleri anu ndiyotani? Kandi asogoleri akulimana ku chechi, ku parishi, ngakhale ku constituency, ndipo ngakhale mziko. Mbiri ya asogoleri anu, mbiri ya usogoleri wanu ndiyotani? Mbiri ya business yanu ikupanga kuti ndiniyo ndani? Palitu mbiri ndikukhala mbiri. Nokhala amenenso kukhala pasi phe kuna kuti ineyo ndine wa business, koma business yanga ili ni mbiri. Kodi mbiri yake ndiyotani? Tangoganizani, munthu akupanga business ya zitete, mbiri yogulisa business yogulisa ziwala, mbiri yogulisa chanidambo, mbiri yogulisa anamuchonchoni, mbiri yogulisa ankokamazi, mbiri yogulisa amarupatoro. Kuti ndi business imene yiyi inuyo mukuganiza kuti business yotere munthu akutha kutulusa chigayo, magali moto, malole zichani, mukuganiza kuti mbiri imene business imene ingakhale ni mbiri yotani? Inuyo mbiri yanu ndiyotani? Muzifunse, inenso ndizifunse. Ifeyo ngati Amalawi tiye tizifunse, kodi ife Amalawi tikafika kunkhale ya ndale mbiri yathu ndiyotani kunjako? Pena paketu ngati sizichenjera mbiri yathu kulina kuti ndife anthu ofasa, ndife anthu amtendere, mwina itha kumachepa mphamvu. Siku lina mbuyomo palipo chaka china pamene Joseph Nkasa anayimba nyimbo, ndipo munyimbo yake amayamba ndifunsa amana kuti ife ndife oyani kodi? Ndiye amayankha yekha amene Joseph Nkasa akunena kuti ife ndife Amalawi. Ndikhulupirira kuti munyimbo imene iye amanena kuti ife tinabadwira konkuno ndiponso kwathu ndi konkuno, tizafiranso konkuno. Tonse ndife Amalawi. Bwanji ifeyo ngati Amalawi tichite promote kuti tonse tikhale anthu amtendere, tikhale anthu ofasa, malo moononga mbiri ya dziko lathu ndi zimene tikumachita masiku anozi. Tikutchukisazi zoti pena paliponse tikukhala anthu okuba, pena paliponse corruption, pena paliponse. Kodi mbiri imeneyi ikutitengera kuti ifeyo ngati Amalawi? Nge mwaona boma limene tili naloli, boma limene likati zikatenga bomalo kuti liyambe kulamulira, anatuza kunena kuti ife ndife atonse alansi, kuti wina aliyense alamulira nawo, atenga nawo gawo. Boma limene linasankhidwa ndi boma la tonse. Bwanji tonse tikhale Amalawi, Amalawi amene tikomese moyo wa wina ndi nzake. Kodi mbiri imene yawanda mdera lanu ya inuyo ngati bambo, mbiri ya inuyo ngati amayi, mbiri ya ine ngati wansembe, mbiri ya iwe ngati nyamata kapena ngati nsikana, ndi mbiri yotani? Kodi mbiri yanu ndi mbiri yopereka ulemu kwa Mulungu, kapena ni mbiri yochitisa manyazi banja lanu, mbumba yanu, mbiri yochitisa manyazi ngakhale dziko lathu? Ambiri tili ni mbiri zosakhala bwino. Ena mbiri yawo ndikuononga mbiri ya anzawo. Kama mute kumvesana kaya, ngokhala kuti mbiri yanu yankhaje basi ngati munthu kuzipanga kuti ine ndikhala ZBS zikachitika mumvera kwa nthawi zonse miseche basi.
mbiri yanu kukhala kuononga mbiri ya anzanu, imeneyo si mbiri ya umunthu ayi. Tiphunzire mwa Ambuye Yesu lero. Ndikubwerezanso, Ambuye Yesu mbiri yawo idawanda kudera lonse, koma mbiri ya Ambuye Yesu imene idawanda kudera lonse inali yonena kuti adachirisa munthu amene adagwidwa ndi mzimu woyipa. Nanga ine, nanga inuyo, mbiri yathu ndiyotani? Atate, tikupemphani kuti mutithandize kupewa kukhala ndi mbiri zoyipa, komanso tipewe kuononga mbiri za ena. Tikhale ndi khalidwe lomafalisa mbiri zabwino za anzathu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love